O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat ke nelitum kedo abang ke Mahamaya constituency keparlo pon jasemet Virvar athoi si dolo. Virvar athoi pulote penang an arong do dak ke, up to Mukasong lapen lapu Inglong ahavar kedo Karbi arat atum pen chenglok pulote penang an arong do. Sitame lapunat abang ke ilitum, lapunat Virvar athoi abang ke ilitum Karbi det si kedolo. Dak ke konaso monaso nangkachijuidun puta avelo. Sitame lapunat sitame non alom alam ke jasemet laso ningkan 2024 labangso nanglele aphrang 2000 nanglelo pu pen ke ilitum penang an social media along punon, kaprek kaprek platform along ilitum penang an jasemet so-arlo kangbo alam ke ilitum arju ponlong. Penang an atum abang ke la so-arlo kangbo ajoine, ahem aripi kangbo ajoine, ahem tikukdet lapuson ta dolo, osomar pajangri lapuson ta dolo. Penang an kesung keboi ilitum penang an theklonglo. Athema ilitum sopinso so-arlo punon ilitum chobochelo pute ehem dorapet thakrapet, ehem ri choboche rapet, isomar isomar atum pen chopathe chopading pen adontin sitame lapusonsi ehem ri tanso si pangchonang, bari bithung pangchonang pu aphansi ilitum ke piso some sitame enlo pen penang sitame dolo. Sitame non alom kopi a festival atong kecheplangdet one, kopi alam ke ahur atong kecheplangdet ne ilitum penang an ilitum social media along jasemet so-arlo atum kangbo, lapuson ilitum alam ke thekponlong. Lason dak thaksi Virvar athoi sitame chuhet ta banghini ne bangkethom ingbolo, lapen non sitame dak Menterang arong sitame lapuson alam ke karjulongsi nelitum Karbi Anglong Live pen vanglo. Pi apotsi lason alam ke batai batai dokok ma, ladak arong amekar asar atum pen, rong asar atum pen, riso ejang atum pen, nimarli atum pen chingki chethan nang pu pen apa ahokpet abirta nelitum Karbi Anglong Live pen paklangji aphansi pini ladak sitame nanghumrilo. Lasi ilitum cheroktok amei halabangso awareness jongsi ilitum paklang ponpe pute, chingki chethan pado ponpe pute labangso alam ke nangdobomji, ko jongsi nangdobom hilang pute itum akhei aphan ke ili isi kasiksak, isi katikuk apson ilitum thekponlongji. Lasi lapu nelitum ne lapu ahavar abang ke Menterang arong ahavar lo, lapen ladak nelitum dak rong asar atum pen nelitum chingki chethan tangte pado ponlonang, paina. Oh. Non nelitum Karbi Anglong Live pen lapu ani atum pen chingkiji aphansi non dak Menterang arong mekar, amen koson mekar? Mongol Ingti. Kehai Mongol Ingti, alangli achor. Alangli achor Sonali Beypi pu di. Alanglitum chepachordet pen aserjang banghini pinso osomar dolo. Inut abang ke ningkan 10 ta sosilo bon di. Komchet lang. Komchet lang. Sita ningkan 10 dokailo, school dunbomlo, inut abang ke bihek lang. Pulote osomar bikrai angko jongsi api avedetlo pulote labangso ahem kopilo cheplangji. Osomar ke buti kemo asonsi nangman lapo. Pulote alanglitum keso ahut puno apai aphansi chiriji. Aning chir puta apai aphansi chehangji. E kangchir kelang-it, e chepang-oji ta apai alongsi chepang-oji, apo along abang ke la-an e mati. Ilitum ke sopinso atum ke kavedet atum ke kiri karlar ahin, hajira choklem chodam nangkok, dam nangkok, angtan dam nangkok. Penang an atum ke Bangalore sitame damlo, ha Delhi sitame chongdat damlo. Komat ajoine lo? Ipiso eso chopangreng ajoine. Ipiso eso aphan ehem erit choboche bari bithung pangchoji aphansi sopinso atum abang ke bor-ilo. Tangte so-arlo atum abang ke osomar lana dun nangpo, osomar nangpathe nangpadingdun nangpo. E han an nangtunpidun nangpo. E longhong an nangtunpidun nangpo, longhong nangpangrengpi nangpo. Ehem rit nanglangpidun nangpo, lake so-arlo atum adenglo. Tangte ilitum choboche ahut jongsi to arnam arni abang apor ateng pen nangponpidetlo te labang ke kaprek alamlo. Sitame non along kopi ansetlo ne, chiphere mesetlo ilitum, hijan anta, nangli tongpho pone, neli tongpho pone, lason angdeng angsi non nanglirong. Penang an ilitum nihang nijang Karbi Anglong arlo, so-arlo atum, jasemet sarpimar atum kangbo, labangso a festival jutjirek asonsi ilitum thekponlong. Festival asonsi nangmandet, ilitum social media along langdamlote arnivang ta kangbo, non hetlang, akorpi hai apok pen atepo hai apok katlan, katraplin jui puta non alom chethanglilo. Pulote lason thakthak atomo jongsi ilitum jutje pakai ke mata pirthe linglangcho pulote kosonsi ilitum piso sumi hem choboche haipo. Lasi isi a question lo. Si lason thaksi dak Sonali sitame, ani Sonali sitame kopi kematha lone, kopuson dong alangphan matong kebai lone chinidetlo ta chu kedamtang Honibar arni ingbo choklo, nonpu non penta akhobor avedetlo. Ke dak arong atum asor atum ke rong asor atum, rong asar atum mekar asar, rong asar pen chenglok, kadokave atum ta manghu mangram, athema rong arat aphan ta isi nong no kejolo, adon arat atum ta therak mesetlo. Pulote komatsi kechokchelo. Pinso tong theng aret lo ma, mate ani pi atum tong kechenek kaholo lapuson dong dolo ma. Lahai ta isi question lo. Sitame non malom ke lapuson avepin pensi kangbusi ke-ong. Tangte ilitum ani atum pen ini ithi thini alam ilitum arjupon nang. Tangte ni komantusi kangbulo laso sopi. Honibar 7 tarik arni. Oh. 7 tarik arni. 7 tarik arni kangbu. 7 tarik arni. Nanglitum rongber rongthak bo, nangtum ke rong isi lo, mate nangtum ke donrap lo, purial lo bo. Hem isi lo. Pulote alangliphan dak Ingtihem lo kedi. Ingtihem nanglerok aphi. Alangliphan kopilo konatlo kechokdamde keledamde kethekdamlong. Pente nanglitum Ingtihem asor atum tong kechenek kaholo lapuson ke ave bo. Ajat ta ave. Ajat ta pupe, pinso bang ta ajat ta pupe. Te alangli aning hang aling damlo, klemlo, dolo, lason lo mati di. Te non malom alangli ingbo be aphrang phrang konane prekjak ason theklong ma, kemat prekjak ason theklong. Ason ke theklong. Oh. Theklong bom. Oh. Mane penan dodet pen kedo ne hem chubuchi nangji, osomar chupathe chupading nangji pupo sarpimar atum ke di, kemateng ni detpo, longhong an ketun di, arnivang theng ke-endun, jo rong asarpimar atum along kachelangdun. Sitame labang ke sarpimar atum isi alekha lo di, penan dokoklo pulote. Laso aphi ako pao korjang thun ingtungduk ason theklong ma laso. Theklong. Oh. Hodai ta lason jalo. Oh. Tang ilin ya ke hodai ta do. Te nanglitum arjuje ma, pi pusi nangli prekjak ma, mate. Arju ke arju bom he. Oh. Mane son kachingki agon ta long longdun bo. Oh. Ta than theji bo, thang theji bon tia lo. Oh. Apinso dak anta vang vang ma? Pinso ke vang theklongle. Theklongle. Ta chetong bom ya bo. Oh, phone pen le. Oh, phone pen. Phone pen nane pongrep pongrep kechingki ghonta ghonta thekdun longlong ma. Laso aphi ke ante ala achor, ahem asor. Ingti sang pudunde ma. Mane labang ahem ta do-ede ya lo. Oh. Tangka damjui ko he. Oh, laso aphi si ale chu-en. Oh. Ante kopilo nangli puji, lapuson di nanglitum pu nangkoklo, pi pusi so-arlutum pi pusi ingbo verlo. Itum lapu rongber rongthak ta penang lason alam keklanglo. Pulote nanglitum so-arlu ahin pen kopilo puji. Mesen abidi lo ma, mate kopilo nanglitum puji. Pente laso sopi hem chevang nangji ma. Lalo alam abang ke mesen nang ma pusi ili arloso atum ma mathalo. Tame kehingno atum ke non ta hingno dak asonsi theklonglo jo. Apinan aphan ke-eng ta dam toipo. Diphu bethe ta toipo, anke laso aphi abang ke poisa le nangsalon pusitame. Kasorsa alam nangnak le he. Oh. Pitong mane apinan abang ke aning hang aling. Oh, alang pulote vanpi le he. Tame non ke hem ta dode la, balai sek tame hem dode apinso abang abang ave aphi tame. Ke lason bom, lason bom ma pi apo hem dolo. Ke non abang ke api apo hem pensi kadunjui ason he. Kadunjui pusi matha nangkoklo, vangve tangdetlo mati. Ini kechibhong kachingchek, lapuson kechetheng ekdom lapuson pu ke ave. Hangrap jo ason tha itu long. Lapuson ke ave. Medical po ta pupe, mane ketheng pus ajat ta pupe, mane pulo pulote hala api apo atum abang cherai det. Kajal. Oh. Lasi pu hai he purial atum anta pupe. Oh. So lamang ke. Lang thik. Te hala api apo atum chechini ma, alangli ini kan atum chini pe. Api apo atum abang non ta chechini boy, asonsi lasi tuge alom ta nelitum purial det ta chethan chepare le he. Lasi mane alam abang ke media along jongsi hanglo pulote poisa ke tute alang lun pini ne ta en-o lason jale he. Ison mane hem dode chot ta kali lun ta along along do-o ta hon nelitum abang ke lapu purial pu. Nelitum abang matha abang ke. Oh. Vang pen tiki jat ta ingsai thekthelo, ingsir thekthelo, ingchap thekthelo, jat abang nelitum abang ta matha. Oh. Ante arloso ave pulo tangte ajat pen ta api apo abang ke ajat pen abang ke kichidin ta assistant ta nangkok duchet ajat pinanglo mati. Oh. Arloso abang si vanglo pulote kopine ason kechingvai kedo kedo tahai ko he. Sitame non ma ke kachidip su ta halaso abang ke alangtum pabin cheklo ma chepaprai chek a-system nangnaklo mane nangnaklo. Lasi hala arloso jongsi vanglo pulote ajat pen ta alam ajat ta klangpo. Neli ahin matha abang ke. Lapen kevangvekji aphansi non abang ke bor-i. Ante la kopine alam ke kedo pen tong api apo ta la Ingti hem kepadodun ingtungte lapuson kopine do ma? O labang ke ne mane netum abang ke chechinine, alangtum ke kopine hondek do tahai po, nelitum ke ha vanlo pu pen no osomar banghini non man et ta thengthe chokche ajat je. Lapu aning hang aling si chomatha bomlo, jui bomlo. Dak ke bo chepangreng, abi chepangreng, pada kam asa bilik ni abang ta jui ponglo, chepang-eleplo la noi la. Te adam asar ke ingthur-etlo ma? O, bong krok pum thomlo. Pum thomlo. O. Hala che-en chedo ahut, hala a-osopi nangdunjui ahut, kopine hapu pen, pine alam kedo ma? Mane, api apo atum alam kroikredet ajoine Ingti hem kedun, mate Menterang arong nangkadunjui aphi kopine alam kedo ma hapu pen? O, labang ke non mane netum ke hala pu pen alam ke ave, mane hangdamlo, ajatlo, chingkilo, chethanlo, vanlo, lam jolo mane. Oh. Mane hangdam hamlo he, mane hanglo pulo netum hangdamlo, puriar khandan do-an damsi, chingvai, chingki chingsailo, api apo pen chethan chingkilo, chedon pensi, lahai pensi kevanlo lapu le. Si osomar inut an nangman an, osomar nangman me aphrangsi bong krok pandat la. Oh. Ansi osomar rok hala ilitum ke Karbi aron ta do, nane asomimi pule bong krok ponpe te, pine somimi ta chak longle. Lapuson son ta do mati. Kalang, kalang, kalang. Ke kota somimi oso lapu le. Oh. Nakleng abang aphan ke somimi oso po bong krok pondet det pute somimi ta chak longle. Lapuson le he ya. Main ke laso bong krok pum thom pon ansi somimi chaklo, osomar ta nangman non banghini le. Ante la ilitum non ladak pholok le ilitum ningjerep pu alam kali do he. Kalang. Birbara athoi ta penang an lason alam ke. Thina. Lalo ne ningje kangtung mane kadokave la osomar atum aphan kene kethan tekangji alam abang ke lapulo. Non la neli sopo la Bongol alangli Munhai alangli dak pen keterek ijui mane theklongledetlo. Si nelitum kopu Duidor Behem pen Itihem Doni chingvai si kiri nangji aphan nelitum chesiklo. Si Behem as pen la armo pen nelitum chingvailo, kosonsi abidi si keme ma pu alam chethan chemumlo. Si tuve hata number mo kene chingvailo. Lasi phone number ha. Alangli pulo ingsamjin pen le chingvai pon nang armo. Apot kemesen nangji osomar aphan pulo. Tangte nangli kemesen pen alam kopi abidi ma armo pu alangli abang ningje papranglo. Lasi kopulang osomar saide pu sata osomar saide satan ke osomar bikrai lang ke lanai tong lana pu ma. Ingdat tong ingdat pu ma, hem akam tong chiklem pu ma, osomar tong chibai pu ma. Kesunglo apot. Pleng arvo an ke neli tu pi-et po pusi tuve alam chaklo. Seta puvoiphit ta alangli laso alam ningjedet pen neliphan nang arjulo, koson ma armo, neli ahin pen ke la pleng arvo an ke tu-et po apot, nangli ahin pen isi bak abirta mesen ala kechedonji aphan ningje tha pu neliphan nangjonglo. Lasi labangso alam abang ke ilitum kechingvai reta chedondedetji armo. Ilitum Karbi Arnam jutang ta bongkrok bongthe ta, nangliphan aman nangpi-etlo. Lasi osomar rong ro keji kalilo. Lasi ilitum Duidor chepajutdet nang pule keme kamle pupu osomar ta do nangji. Lasi pu amat ke nangli osomar aphan kanghon kajinso pen pleng arvo hisap pame pame la-an hadak elong keramdam, la-an hadak keramdam, la-an hadak 10,000, hadak 20,000, la-an hisap lapen pan ne atangka le dam ho. Laso 300 ne atangka le dam. Lasi laso pen la-an abang ke neli pleng arvo an ke alangli ta inutvet hari hong avelo apot. Osomar chibai nangji ingdar apor avelo apot lake neli tu pi-et po pulo alangli. Lasi lapuson ta kalidet nangji, ilitum le kethe kali. Itum arong tame, nanglitum arong tame, nelitum arong tame. Inut akesar pulote ilitum ke kita kepho atumlo, pupu Duidor ta kepho atumlo, lapuson alam abang ta kalidet nangji armo. Mane rat atum jongsi bang mo ilitum pangsamri pen aphi rat atum ba la-an alam anta chingvai linle, chingsai linle, lahenlo abe kedobomlo le pu, kechihung avur nangluchoklo le pu nangpulote inong nam dokok ibo armo pu alam abang ne pulo. Lasi te lapu pulote rinoi pusi armo ke neli purong nephan hari non, ha nangli ning hanglinglo ta pleng arvo ke neli ketute. Ako nanglap suchorlo neliphan. Lasi lapu pulote nangli si belek achor kiri pima pima armo. Lason jongsi ningje rong pulote uta neli ke thanglang. Lasi alam kadokave angton pen ne nanglinlo, lapu pulote ri sita long un-elo nangli si mane lake nangli pen masi thurplulo armo pu ne pulo. Si, o kali na he, hapu ta mo achor pu longlok lote hapu ta mo ta hanglang, ko neli ta belek angku nanglang. Pu alam lo ke. Sitame nangli non long ilitum kechingvai along ke lason alam ningjedet nangji ke. Poisa hisap nangji la neli sopo atum kechoboche, nangli sopi pen kechoboche along apreng arvo hisap buhi kolom pen mobile pen hisap sesera rat avai kanglong ke chepatherang nangne. Lapuson pulote nangli chakhar thai dolo. Nangli ta, nangliphan tame neli itum ke rong berong thak si chini-et. Nangli ko-an doma, neli ko-an doma si chini-etlo. Lasi lason si det nangji. Lason arleng puke mane arlo keklimlo, mane arlo keklim mane nangli amatsi kechojorlo. Ahukum kepilo. Pen ko kekatdun ta nangli hem pen. Kechepang-i pang, chepangdon pon pekok pini chingthang ta ha nangli hem pen. Ko biver ta chiklo jonni do ha nangli hem si biver. Oso te nangchingthum lem danlo. Ta ako achiklo pu pen ta nangvan plut, nangchingthumlo, thumak ketheng kali kechok kali. Oso kechokche thengthe le pu mati. Hadak ap nanglitum kechakprung me do pi aron lo. Pu abang te neli pulo. Ta, lasi neli pulo. Ajat tame non ke chuningri li tholong. Osomar bihek lang, bikai lang, chijinso mi apok lang jo. Choklem thekthe, chodam thekthe. Ke ha piri ta osomar katora pini anta kechok pinai, ha ingdat tong ingdat pinangpo ma. Ma ha hem tong an tong tun pinangpo ma. La jo laso kesung do. Non ke kopilo nang nanglitum cheparai? Non ke cheparai abang ke alangli ta lason lo mane la kasnu le hang det pu pu. Hang no pu alam le ha. Lasi hang no, hanglo te mo halaso osomar atum banghini abang te halatum le pasti nak. Pu alam abang thanlo. Te la nangli armu amen koson lo? Neli armu amen ke Khoi Bey. Oh, ante nangli armupi ke? Hala abang ke Harvi Timungpi. Te rong along abang ke kopi arpu lo alanglitum ke? Ajat ave. Oh. Nangli ke mekar asar ma? Neli ke Chinthong asar, dak Mengkarang rong, Chinthong asar. Chinthong asar. Te alanglitum ke thang arpu ave? Ave. Oh. Lasi neli ke, ilitum ke don heyan chebong nangne, checheng ne, pen ako oso le nanglitum mata nangli ta non ta puthai dalo. Alam chethan ilitum ning chingsamsedet po. Oh. Laso alam than. Non abang nanglitum donni pen kiri abangsi, mane cheparai le. Oh, mane aphrang donni ri ahut abang ke alanglitum kiri ridetlo. Oh. Te nanglitum non Paturong jalo. Police aphan, mane, FIR pidamlo ma, kangbom missing report pidamlo ma? Pipe, non ko abang ke pinangne lang pu amatsi alanglitum, amatsi pinangne lang ma pipedetlo. KSA atum aphan pilo. Te nanglitum ne aron atang ateng pulote ke pinangji. Lahai. Missing report ke. Lasi la neli ta la-an abang ke matha lamtong thekthe mat. Pidamdedetlo. Pidamdetsi me athema laso sopi ko na mari ding tong dun ma. Mo pine pina pu parlam li, mo mami chojordet pine pulote. Non non adin akai memedet mati. Laso aphansi nanglitum abang ke missing report chipilo pulote non nangli, non isi alam lo, non nangli Rongpihem jongsi ku namlo pute hala dak ke majok ta hem report abang ave. Sitame hadak kedo a-oso, chongdar a-oso mate hadak, mane halwa do oso aphan jongsi kupon langkok pulote nangli arju tekang cheklo pute laso ku kevan ke nangli thangla adai avelo, lam ki avelo mati. Lason athaksi police jongsi report chipilo pulote, missing report chipilo pulote laso sopi nane jongsi pu parlam lile he, pajuno ke tang, nane jongsi arangve jongsi longlok, ba kopine jongsi son alam kipholok pulote nanglitum ke adai avelo. Athema laso sopi kat binong lo mati. Laso apotsi police abang ke, police along abang ke missing report ke pinang, kepisi me pu abang. Lalo, lasi labang ta nelitum pining di. Tuwe mo chingvai, nangtum donni chingvai ne? Donni chingvaipo, lasi laso abang ke pidetpo. Sitame isi alam abang neli pudam kangtung laso alam lo. Labang ke ini ke chinine kali chinidet abesar do. Kekatdun ta. Sitame lake chepathidamloji pu ta kalilo, mane kekatdun binong. Binong le hedi. Oh, chinilo pulote lalo. Chinilo pulote la nangtum la report kipi ke halaso arleng pu amen ta enmelo. Kepon be. Oh. Athema nangtum aphan pasung tekanglo mati. Mane damjui, damjoi, damjoi. Thang apreng arvo ave pu asonte chok. Non ke nangtum alongle, longle bhit, non ke nangtum alongle sitame bondhok pi kangdet, chojor kangdet pulote nanglitum sitame laso alam ke nangtum ta matha nangkokpo. Lalo. Mane anili ke a-osopo me chini. Ta bang ke hala bihem ke bang ke aju ta duklung klung lo ke. Oh, lanpin lo. Lanpin lo lasi lake chini-etlo. Pule pidam ta choklo. Kedek alam ke record ta do he. Oh. Lalo lasi alanglitum nangthandun ateng pulote kekatdun binong lo. Pen Arlengpo amen abang chini, sitame latum non mat ke police report ke pipelang pusi. Lapu alangli ke dak Menterang arong asar lo, si arong asar pen ko labangso alam ke aputhak. Athema nanglitum punoi punoi alam ke kephorok lo mati di. Tangte nangli ahin pen kopilo puji. Cholo, ade de cholo. Mane nelitum ahin abang ke, sosi ningje lo. Oh. Je cholo, cholo, cholo. Pupu adol, mane la adolni, arloso anat pinso anat nelitum abang ke. Ari ni rong le si pini nelitum aphan abang ke, rong asar tame nelitum kat la news kevan ikji. Oh. Si alomso nangketong noi, thapu nangketong noi lo. Lasi ako alanglitum aphan, na, alanglitum nelitum aphan nangchoningri lo, nahok pen sitame nangpali ik neli laso suti. Apon so si latum ta ningje lo. Si akimi thot je aphan dak nangketongji alangtum. Neli le kadunji pusitame alangli Sonali Beypi le kadunji pusitame. Alang laso pinso pen dak kevan te meji pusi. Hala hem asor ta pu ik lo, neli ta sonsi choningri. Nangtum rong pen, nangtum rong asar pen si, son rong pen si choningri neli lo. Oh, lalo, lalo. Lapu abang ke dak Ingti hem pen chepadon, Behem asor mate la alanglitum la a-ong atum aporial lo di. Tangte nangli ahin pen, Behem asor ahin pen, la Sonali pulo bon di. Sonali. Sonali alam ke aputhak kopilo ningjeji? Neli ningjeji mane la-an alam ta chinidunde, porial porial lo he. Sitame alanglitum la neli te pohai atum abang ke Sai Ingti rong si non abang dodun kok lo. Anke asopi ke dak rong si dong ko si dak Ingti hem nangle. Sitame non bongchin bongkrok kepon apor ke Sai Ingti arong. Lasi ke ala apai potung ke do Sai arong la angko ahem ta chehelo ving amat nelitum ke. Angko neli ke neli hem ta kesung keboi amat vangver ta thekthe. Amatsi ke laso so hapu dunjui hapu dunjui puta chininedetlo. Apai apo hem chedover puta chininedetlo. Sitame laso aphrang aningkan pen ta asopi abang apenan hai aphan la-an chimilme pusi bang than hur. Angko osomar aphan ta arlo got cho ponrapre jun ponrapre. Panglule pangthithe osomar la-an khiyar chikuri re. Alang ani si dress pati punoi, ajat punoi, apenahai kangdat pen nangkepothai atangka poisa pusitame dress pati alang chenampo, alang ani si okoryang ason cheplang pusi bang rong atum chethan. Ta neli abang ke la-an chinidundedetlo, rong ulai apor ta ne tangte ko bang hem ta dam longle, hem kesuk un-e ajoine amat hem lok si neli ke kedo. Ne porial ke ne porial lo. Voiphit seta la-an alam kejut kecheng alam abang chinidundedetlo. Sitame non abang ke alang jitu dunjuilo, dunjuilo. 7 tarik Honibar si kedun pusi pu rong atum chethanlo, angko non alam ta arjulonglo. Lasi asomar aphan, aso kebi abang non 1.5 bosor. Asopo akleng abang 8 bosor ne 8.5 ne bosor dolo. 6 bosor ne dolo. Lasi lahai osomar chingjinso pen, apen jati porial aphan rong rup sarlar aphan amahang paklar pen, alang nohok ahin le do pusitame aphrang ason do rapet thak rapet kemesenji aphan matha pensi ahem nangchihumri asonte pusi neli ahin abang nangchoningridunlo. Lasi la api apo atum pusitame la-an pen pu la puti pupo apai apo tangke mesen alam seta chingki longpo chethan longpo. Ansi kemesen atovar dam thekpo mati. Lasi alangli nohok le do sitame pini penap angbong nangli sopi lo tema Sonali Beypi. Nete pohai so ta ne solo, nohok le nang do pusitame nangsomar amahang chelang, nangsup nangpenahai amahang chelang, nangpi nangpo aphan patherak re pu matha pen ra ini si angko kebhul chebat kok ta. Non abang ke hem nangchihumri aphan abang si bor-i nangpo. La neli sopi Sonali Beypi abang ta. Neli ke lapu-an avelo ho kethan unji alam ta thekthe. Sopi abang kene amen hini chibi dokok, lasi mo la news kelang pen netum seta kali pu abang e mani ne dan nangpo. Non Facebook bele along e pilo. Ma Linso Kropi pusi non abang chibi rong tang ho. Facebook along e. Facebook along ke. Amen binong ke Sonali Beypi lo lake. Original amen lo. Oh, non alhapu dunjui si Linso Kropi puke kechibilo. Oh. Lasi kadokave atum ta buji noi ka news kelang arat atum an sitame dei. Hoi ta. Oh, lapu abang ke non hejong ani Sonali kangbodet abangpi achor iklo. Pen lapu ka alanglitum ke la kebisi non ta si jamso si chodetlo. Api ave osomar pulote ke la na lang panglu abang ta avelo ke. Api le dolo pote lang panglu abang ta doji, powder thokji, inghonji, amek ta pajangji, aphu sodet dawai piji, aphu atum ke konsi apor si pipo, ilitum ke chongda dam nangkok. Lasi jo ka, pina abang pui hom. Lapu ta hijamso si cho talo jo. Hijamso. Ada hijamso. Lasi lapu ke akleng abang lo, akleng amen koson men ke? Achu. Achu Ingti lo, lapen ke lapu ke? Aru Ingti. Latum akopai ke kopi tong vanlo ne, nelitum chinine, nangli ta chinine. Hoitu mo arnisi doctor nangmandet tahai, hoitu alangli ta mang MLA nangmandet tahai. Osomar atum abaha ke ilitum chinidamde pu thekdam thek. Sitame bihek pen kesung nangji apot ne pine alanglitum non laso arta si phone nangkok. Pumat avejoi, asosopi pumat apai abang laso osomar aphan ote kangbo ba tomo ke ning dukpik anlo. Lasi lapu Mongol akehai pen le ethe theni alam, ahokpet alam ilitum chingki nangkokpo, athema ilitum birta pachethak pulote ahokpet abirta si ilitum pachethak nangji. Lasi karju ta eson sonni ilitum arjupo, tangte nangli la mosola plong ino, puta nangningje dun bomot. Te nangli hem, nangli chor, nanglitum pirthe rure tik, chethe do tik ke, chubo cherap pet nang pusi nanglitum bongkrok bongchim. Nanglitum ong nihu along sitame, nanglitum ong kengri, nya kengri sitame, nanglitum aron atang pen nanglitum bongkrok pumthom ta palelo. Pen nanglitum aserjang banghini ta arnam atur adak pen nanglitum abor ta longlo. Pulote nanglitum hemrit ta dolo, bari bithung ta dolo, chek bagan ta dolo, angton pen dolo. Sitame arnivang chongdat aphan ke nangli sitame chongdat chotulu aphan nangli Diphu rongsopi pen nahok sitame dam nangkok. Pulote nanglitum la kachoboche adak ahut konane kelet kechok damde chethek dam long ma? Thekdam longde. Asi bathi dam long. Dak ke ne kelet ta ave, lapen pu ta pupi, la hem dodoi, rit dodoi, to la ambet ne. Te nanglitum la non alangli pen chen-e aphrang phrang nanglitum nasi chethek longlo? Lake dak rong isi mat. Rong isi mat di. Rong isi mat. Lo charli rapet ma? Charli rapet ke. Te alangli nasi charli? Alang charli ke dak Dengo High School. Dengo High School ke nangli nasi charli? Dak Dengo nang ta Dengo Senior English School. Oh, Dengo Alang Senior. Dak ibang Senior English School, la dak labang dak Dengo. Dengo. Te nanglitum non serjang banghini dodet pen komantu ningkan pensi sap oprek bonglo so Arlengpi la ho pu. Konane phone le lu tame phone ta kaita busy. Menmen nangchingki phit the. Ili le hem vang ta an pini kiru thai ta nangpanu. Mate nangli dokok sitame aning thisu. Komantu pensi nangli keprek, sap o keprek chet chetheklong? Reke lason jake, lason kedo hem vang ahut ta an ke kaita chorap tet pilu, arding ulu. Ta neke sonsi bon pu ya le matha, bang ta osomar pen ya pen pu ya si matha rong ya le. Oh. Keklem ho vejun ho to nangtum osomar pen ko alangtum bong tame osomar abang ke ili kecho lo ko ta osomar abang kapai long chun di kaita ne long chun. Oh. Son jali kecho ho velo non ne Langku pen, Langku si kam kangdat dam he. Oh. Halaso Bikram Teron pu bagan si klemdun. Engineer he? Engineer bo, neli kali bo. Neli kali bo. Engineer abang bo. Oh, neli nangtoi te ho. Teron, Teron he. La rong klemdunlo. Oh. Poisa nang ta poisa ta nang sen nang supply den. Ke hemang thap ko hem ta vanglo, ya lo ke vang ta. Aja ta vangpo, chopo jutpo lason osomar ta kam klem pen hadak pen le kam kangdat pen le vang ta. Osomar ta non son chi charbak chap sai dilo niki. Hemang na chi. Ancho ta nang endun dilo. Kaita lapulo. Non ateng ya lo kecho ta osomar along, osomar kaita pai along ke chibok dilo. Nangli longlo? Neli longlo, sok ta. Ante laso kecheprek ketheklong pulote nangli thangta pupe ma ante? Pulo. Kopi pusi, la, kopiso amen? Acho. Acho pai, kopisi nangprekbomlo? Pisi osomar atum aphan jo pilo, choilo? Lang ke. Lang kehang. Lang kehanglo, suri pulo. Lang vanpi tha. Kopi ma ante? Pulo klem, kam le klem, kam le klemlo, lahai ke. Lang paman nang ko. Or noi, lahai ke. Lahai ke matha tang lo, klempo, dampo la, chulong ke cholo. Oh. Hala. Lahai matha than. Hala langtung tha, langtung tha. Ini than ta matha lo, oh. Yat. Oh, lang, lang, lang. Ni than, oh, mati. Pai lason harlung pen langjun longle ningkan dopik lo. Nang jun ma po? Oh, jun. Oh, lang je. Oh, jun lang ma. Langjun o nang. Lasi ning duklo non jo lahai kong-er atum aphan ke. Ti ke mo asonsi pamo tekang la ason ma. Te kopilo ante la nangchethakdundun ke? Thakdun ta, hajat ta than de lapu dujoipo, la-an ve dun ke dopo, tik ili pulote lapu ke dochot mira lo, osomar amek jang ta lapu ke lo hung tai chepangthai no hem hong chapkhok esi miti. Joder akasu along ta chingchier sidi esi miti. Lahai anta bang pu bujaiji ke lo, lahai men than lap. Ingthi bang thi selet pik. Ingthi selet api rian ta chokche, ekdom ai osomar hi api ta chokche. Ar lahai anta bihu bihu anta do. Ton thai di do. Non ne hala ongsar aphan ta ne api rian ta ne laso hi api ta paklang te kan do. Anta api gumbor bahari bahari anta do. Ton thai di lo. Osomar api ri ta non ta nangpaklang ibom lo, kangrak kangruk ta. Non ta rapen ta non ta do nangpaklang nangji ti. Chinilo. Jo, ana pen. Jo lahelo, so-arlo atum athema nangli, ilitum ke pen nampipo isi alam, non alangli hajira chongdatdet arlengpo. Pulote hithi burwa pen, pen epak along phokep. Osomar apen, masapsap apen ke phokep. Pulote 100, pulote alangli kelongji hajira arnisi along 400 ba 500. Pulote laso tangka pen lahai apen aperi nampipo. Pulote ahijanglo, pulote laso apen ke ahijanglo po, chokchelo po varphit. Pulote ko-ansi kenamdetpo lake hala, keplangnei India along keplangnei atum anta. Latum anta la-an ke klemkle bon. Athema hi kejangvekpo osomar pu, osomar kaino anuttin ta hi kejangvekpo pulote pen along kero te laso pen varphit nangpo ma. Itum kopi baji kechok ni. Lahai ta alangli klemkle pute matha dam meme lasi. Non lapuson alam ke kepho ke ning duklo. Non ke kopilo ne nangli kipu damji to, nangli pirthe tingni lapo ma. Non laso ani ni pu nangkoklo, ani jongsi hem chevangji, alangli nahok le do pu sitame itum Karbi Anglong Live jo labangso news channel along alangli sitame nanglangdun pulote. Labangso birta nahok pen sitame longvekji. Te long pulote alangli jongsi aning chirui do, alangli nahok le do pu sitame aning chirui do, osomar atum aphan ke matha kanghon kangjinso pen jongsi lahai atum aphan matha pen jongsi chevangji pulote nangli ahin pen thengthe chokche bisar che jarje vang-oi, ne kai ateng kai amang dona putong nangli puji ma, ma kopilo nangli puji? Ho. Cholo ni tu. Itum ateng pen ke kene jatlo. Vangsi dak pen ke kedam ta kene jat pina ke. Mane chethan dak pemelo, kadokave pen ta sar la-an sarpui ni, sarpui guri an ta parjulong na hai. Dak pen kedam, kipu ke nephan dawai chonam pusi nephan ta. Oh. Dawai nam pulo, so dawai nam dam pen ke, mane, bu par kali lerok le, hu junu ta lerok le. Ilong nangtang dipin pen chiklo jon pani chiklo jon ni ni do pensi nangtang dipin. An ni hem kedo ta nangtang di. Chiklo jon ni hap di hem lok kesang. Laso hem kesang pensi. Kene ke phone ta dokok mati, phone ta hadak si dokok ya long, hadak pensi chingkibom, tambom, hadak si dobom, chobom, junbom, hadak si do ya ya lo. Ke ne supo la kleng pensi itum aju ta dak si tangtang. Ne vang ke non song thai jang di, hem marok bon ta ne si chingni. La non veranda thok ta ne kreng chamong si non ne ji si chithok. He kut kam anta ne ne si arpong ne chingni sa di. Lahai anta ne ne lo. Ke goithoi goithoi along ke non itum damlo, lapu ke milai lo. Ne dokok ke hem si nangsang ne do nai. Ne pudamlo he. Pudamlo ke ne ong ne netum ta ajat ta nangpun de lo. Do ne he, puchot an ili, puchot ke milai le de ye pi pu atum ta. Lapu pute atum ta kangchek si kenangpu. Chek chilo atum ta dunoi. Pina pavang nang, pina dik pavang nang pan ma. Bangdat pen vang ta. Arnisi bak si hem tarang dun di. Hadak lok si do. Nanglitum ta, itum nangkangthum ta, pusi arni ajo kangting ta, pusi in nangtoi dedet tik lo, ne nangkangthum vang ke. Ta, tuhi ta ningjelo. Hadak ta, ke tuhi ta ningjelo he. Alangtum si ke, si pu, hala na man ta ningjangji ong ma hadak ke ningje kangde lo he. Ningchiak mat. Nangtum si pakat dunlo apot. Chiri dunlo ya ne, neke bang ke chotang an van ke chochilo. Ningje kangdet le sut bang ke. Ke tuhi ta son nang sa sut ta ningje kangdet ke. Ya le tuhi ta ningjelo. Chok hala preng arvo tulap ji pute. Lahai longle phelang yor apreng. Pu anta ulai lap halahai preng arvo nani sudai ahut ke-en pu anta tukang lap ji lun ke-en ta do, nohor nan ta do, sala self group ora ta nata en lahai poisa ta niki thenong pinlo. Self group a poisa ta 30,000 do. 30,000 thenong de ke hala nohor pu ni pini lata ladak ta 30,000 pu ni do. Lata 1 toka ta thenong lelo lahai poisa ta. Preng tu pu guna na ne thenong de long ke non ni ta thui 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 ke non. I self group abang bang ke ni ta ningjangji dung mati. Apatai ong ong pu ya le. Ningchiak lo. Has pu piang ku pensi a poisa long leng ku si ningje le he. Ladak ke poisa long pulote, so poisa ke vanoi, banghini chingvai na, a poisa ta nahok le phreng le pita, ron krai na, pu ne lam sam pensi than-et, vai-et than-et le he. Ke than long ke poisa kelong pu huta nangthan the, kelong-et lo pu ta nangthan the, ya ta nangthan the ha aphi bang poisa chethak pu pusi karjun longlo laso self group apoisa ta long tang ke dak vanri hap hem si pondetlo. Hadak si kedam si bang poisa phreng chiang ta ne long kavi, nangkok lon ta vi po kavi, ne hatok kavi. Hadak si pon-etlo bon si. Ya ta ya le ne than ke, kom si kom alang ke, dak si hem pute api pu hem ke laso poisa pon nang nilo bon te. Te pisi hadak pondet na lang lata pon, hadak pondet si, hadak phreng hang tum pute bang ke long nai ko hadak dam pak lo ne chinde, apoisa ta to chingvai longle lang pute dule. Kelong na longledet lo apoisa bang na na ne, pi ta chinine lo no ti. Ke laso poisa ke, kehang nangtum nangthan lo, nini ta nangthan lo, hadak ke, phak-ok han si tun do. So, self group poisa kelong nong ke phak-ok han si tun do. Hala Dokplai Rong keli. Boiler pen ke dak son him. Ya, ajo bang ke boiler phok han. Thane buti seng nam tidak. Opa. Atomo meme detlo, lasi nelitum langdam-etlo pulote, nelitum so-arlo anuttin le keheno lap pude pudamji pu kali, sitame lason son so-arlo ajoine si la kedon don ke nahok asonsi ilitum theklonglo, si ning dukpiklo, non laso atum ke bang thang ma chinine di, bang chinilo api po do nangji, pordeng pen an cholong nangji, pordeng pen school dun nangji. Sitame dak dong rong asor atum ta bang huprong asonlo, chitherak chijinso, bisarji ta komat aphanlo bisarpo, lasonsi nangmandetlo. Lasi itum Karbi Anglong Live pen kipu dam abang lalo, nangli nahok le do pusitame, ajat alam le do pusitame, lamthe isi ke kadokave pen chingvai chingsai si keme, athema chingvailo pute ajat alam ta klangji apot. Nangli nahok le do sitame, prapjin pen, nangli hem kalite dak sitame nangchihumri si, ajat alam ta chingvaiji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nangchoningri ponlo. Kijutsi kopilo puji nangli? Apa? Apa, apa? Alang, nahok le do ta alang, acha, non bang long kadunjui tame, alang isi kechetong chetonglo pute alangtum chetonglo tame alangtum banghini ta chingvai aphan ta alangtum vangpetsi pimelo lasi chethansar si me, chethansar te anuttin ta alam ke chini-et to, chethan longle pute anuttin ta aning oi chesuveng vang asonsi mandet to pu ya. Lalo lasi nelitum Karbi Anglong Live pen ladak nangkehumri mate isi a-message Karbi Anglong arat atum aphan pachini pon kangtung aphansi nelitum dak nanghumrilo. Tema batai batai lo birwar athoi ta lapuson pen Karbi Anglong atok atnu sami penang an laso alam ke ilitum arjulonglo. Choboche mirak po aphi ke solo menmen bang along dunji po ke labangso ahem ke panahok tekang mate labangso rong